Apa Ki? Sapi. Banyak sapinya. Boleh kita potong nggak? Boleh. Buat kita pelihara. Coba Buat hitung. kita makan. Ada berapa sapinya Ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 11 dulu. 10, 11. Coba ulangin lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Terus 15. 11. Ada berapa semuanya? Ada. Kita hitung bareng-bareng. Ayo hitung bareng-bareng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wow! Sapi ada 20 ternyata teman-teman. Weh. Kalau ini Banyak ya? Ada anak sapinya Ki. Ada anak sapinya tuh, lucu banget anak sapinya. anak sapinya. Ada anaknya lucu banget ya. Anaknya lucu ya. Iya. Boleh kita kasih makanan rumput nggak? Boleh. Sapinya. Berani kasih makan sapi? Berani nggak? Hah? Ayo berani nggak suapin sapinya? Hah, dia coba sapinya. Oh, dia minum. Dia minum susu minum susu ibunya. Dia masih bayi. Sapinya. Bayi gede ya. Oh, pulang. Udah pulang. Pasti nyet baik Dia, anaknya. dia pulang ke kandangnya. Pasti nyet baik anaknya. Ibu sapinya. Mana Ki? Kemana kita? Kita mau ke sini. Ayo. Suara apa itu? Suara bosnya sapi. Bukan bosnya sapi ya, dia yang punya sapi. Bapak itu yang punya sapi, dia mengembala. Jangan deket-deket nak. Indah sekali. Ayah, itu apa tuh ayah? Bulat-bulat. Oh, Bulat kayak keong. mana? Itu keong. Keong nak? Keong bisa dimakan nggak? Bisa, dimasak dulu. No, dia sapinya masih minum susu. Aus dia. Oh, berarti dia pengen sekali gitu kali Pengen apa? Coba, minum susu ibunya. harus sini dong. Dia jadi pengen minum susu tanah. Susu tanah. Minum susu tanah dia di ibunya. Ibunya makan rumput, minum air, jadi keluar susu. Oh, keluar susu. Susunya jadi Susu sapi. ayah. Ya. Susu sapinya itu kali susu sapi buat mama susu sapi. Buat mama susu sapinya di situ Bu. Di warung. Iya. Oh, ada yang gede banget sapinya no. Gede banget. Wow, aku suka. Ayah, aku pengen Yeay. yang coklat ayah. Yang coklat. Aki suka yang warna apa? Coba hitung yang warna coklat ada berapa? Ini coklat muda, ini coklat muda. Ada berapa? Ini coklat hitam. Ini coklat muda dan putih. Jadi ada berapa? Jadi ada 1,
Ada berapa? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9? 9. Wow, banyak banget. 9 kan 10. Warna coklatnya ya. Warna coklat.